Sebenar iya aku dibai apai indai aku masuk Kristian taun 1961 kelia. Um nyadi ikut-ikut aja lah laban sida kemai semayang, semayang meh aku jaku. Tang pengidup um nadai tentu mereti pasal Tuhan meh. Udah datai ba taun 77 maya nya pengawa Roh Kudus ti nyadi ba kampung kami di Long Busang maya nya kelia. Maya hari Easter Convention nya Pastor Taman Galang diundang datai maya nya. Aku nya tadi tebuka ati ukai semina ninga jaku Tuhan ti diajar iya pasal kuasa ti ngerai. Tang aku meda iya besampi ke orang ti bajong laban nya hari uhh kami serumah nya tadi 5 taun nya bajong dibai lalu disampi maya nya lalu terus bejalai. Maya nya meh Tuhan buka ati ku tentu nemu iya nya Tuhan bekuasa iya ulih meri pengerai. Laban iya diusung aku empu enggau orang ngusung orang bajong. Maya iya besampi ke orang sapa ka nyerah pengidup ngagai Tuhan datai ke mua. Aku lalu nadai nemu diri udah mansang ke mua semina aku ngasai ke diri orang berdosa. Jadi dosa ti dikingatka aku nya nyau baka bukit datai ninggang pengidup aku lalu tubuh aku nyau lemi nadai daya agi ketegal pemerat uhh ngenang pasal dosa enggau penyalah ke digaga. Aku lalu nyabak. Enda kala aku nyabak. Nya keterubah aku nyabak ketegal Tuhan ti bejaku ngagai aku. Lepas nya pulai meh ati ku gaga laban bisi satu perubahan dalam ati ku Tuhan negu ati ku lalu berengkah sehari nya aku nguji macha Bup Kudus tanpa disedari aku macha Bup Kudus ari pagi sampai lemai enda ngetu-ngetu ati ku ka macha sama ada mereti enggau enda mereti tang enggau dudok macha Bup Kudus lalu 2 minggu lepas nya uhh nya ku ka bisi orang siku baju burak pukul 9 pagi nya tadi datai uhh perencing ba rumah ku pukul 9 pagi lalu aku lalu rebah laban ku meda orang nya tadi tubuh iya sigi perencing lalu ati ku uhh tubuh ku begetar lalu lemi lalu rebah iya nutup seluruh tubuh ku enggau jubah panjai iya lalu bejaku iya titih ke peneka aku ulih nuan. Udah nya lalu lesap orang nya tu. Berengkah sehari nya aku ngiga peneka Tuhan nama peneka Tuhan ngagai aku. Aku udah ngelengkapka semua pengawa aku nginsap, ngirup nya proses dalam 3 taun nya. Nginsap lalu mayuh macam ti dikereja lah. Aku ngasai nya ukai ke nya peneka Tuhan ngagai aku. Amat peneka Tuhan tang ukai nya peneka Tuhan sebenar. Beri aku bagi 10 lalu mega enggau bala gembala nginjil kadang meri pemeri ngagai gembala. Aku kasih meda bala pastor maya nya RM40 gaji sebulan. Jadi amat manah semua pengawa dikereja aku tang tu Tuhan bejaku dalam ati aku tang nya ukai peneka aku ke nuan. Jadi taun 81 maya aku kereja ba 80 ujung taun 80 kereja ba Sibu maya nya begulai enggau sida aki Reh. Jadi aku udah berubah lah. Deh agi ku ngingat ke pengidup lama aku enggau orang nyabong manok sabong tu udah dibunuh ku magang nadai dijual nya tadi dibunuh. Nya aja. Lalu Pastor Ray Cunningham maya nya laban ke ngajar pasal jaku Tuhan. Tiap-tiap hari Satu kami bisi kursus. Lalu udah tembu kursus nguyan nya tadi iya lalu bejaku 2 minggu tu ku iya Tuhan bisi bejaku ngagai kami duai ngasuh nuan kereja penuh masa enggau Tuhan. Jadi ati ku din nak tentuka nerima nya laban nya nadai bisi uhh rencana ku ka nyadi uhh pastor ne. Tang maya nya bisi bentrok betemu aku kami ba Pakan din begunaka tukang kayu laban mayuh gereja digaga kami tang nadai orang uhh tukang kayu ti nuan ulih nuan nulung kami uhh ngadu ke gereja laban ku sigi teleba ngan tukang kayu meh nya nyadi tukang kayu. Naka ke ku enti nyadi tukang kayu aja. Tang lepas nya udah akhir ke bejaku ku nya tadi Tuhan bisi. Bejaku enggau aku. Iya nya pasal peneka iya ngagai aku. Roh Kudus bejaku ngagai aku, aku deka ngangau nuan ukai separuh masa tang sepenuh masa. Laban enti nuan enda gawa ke aku sepenuh masa ku Tuhan bejaku ngagai aku maya nya, nuan deka mati. Bekali-kali jaku nya dalam masa 2 minggu nya bingung ku neh. Aku takut mati. Aku minta pulai ke menua nya enggau indai ku, enggau apai ku. Ku madah 2 minggu tu aku nyadi bingung. Ku mai diri gila enda ke laban jaku orang ke bejaku enggau aku nya tadi ngasuh aku penuh masa enggau Tuhan. Enda patut ga enti aku enda lalu mati ku jaku nya. Tanya aku enggau indai ku nama kebuah tuntutan Tuhan anang-anang tu ari ngawa antu. Ku madah ga indai ku enda anak iya sebenar iya nuan udah dua kali ka mati. Maya nuan ada suba lama deh nadai sebut laban ku diada ba rumah panjai lalu laban tubuh ku agi baru ada nya mesai lalu indai ku enda nyau ke enda ulih ngadah ka aku. Enda lemas aku nya tadi tang indai ku besampi ke minta pengidup ari Tuhan lalu aku idup. Lepas nya 2 taun lepas nya aku sakit selalu berak darah lalu kurus ku meh nya lalu sekali baru sida begau nya indai ku besampi baru. Jadi nya utai ke dipadah indai ku ngagai aku enti nya Tuhan ka ngena nuan nadai masalah nya nadai sayau ke nuan. Nya nurun kami duai bini ku enggau anak ku dua iku maya nya ke Sibu betemu enggau pastor iya lalu sida ngirum ku ngagai pakan nya. Jadi keni ku ka nyadi pastor nadai kala Bup Kudus eh semina enggau kursus aja. Kursus lah dibai pastor iya sebab manah amat jaku ajar ke ajar yang kami meh. Nang ngawa ke bisi Pastor Bentrok mai nya ila ngajar nuan. Jadi tiap ujung minggu lah Pastor Bentrok ngajar kami keni ku nginjil. Nadai ngerebak Bup Kudus kami tu ti ngena gambar aja deh. Nginjil rumah panjai ngena gambar laban kena nadai sekul injil selama 3 taun. Jadi nya meh panggilan taun 81 nya ku ingat diri nurun bulan 1 meh nya. Enda nemu jaku Iban nang Pastor Bantrok nya mejal kami ngansak kami anang ngena jaku Melayu mesti ka ngena jaku Iban. Puji Tuhan dalam masa 3 bulan aku nyu ulih uhh jaku mimit jaku Iban. Nya maya Tuhan panggil aku jadi penuh masa. Tang maya aku senang amat ati. Sida iya bisi madah gaji nyadi penginjil RM85 ti kami dua bini ku RM160. Aku nadai pikir pasal gaji. Semina pikir aku akan Tuhan nyelamat aku. Enti aku enda melayani Tuhan aku ka mati. Aku takut mati. Jadi 2 taun terima gaji 160 dan jadi tiket ke sita baru RM212.50 ari pusat meh nya meri gaji meh. Jadi nya meh mula aku dipanggil lalu tu. Panggilan aku nya tadi uhh ti nyadi benar ba ati aku lebuh aku meda bentrok besampi enggau sabak-sabak Pastor Tunggi sampai nyu ninggap besampi enggau sabak-sabak tang aku tu tadi agi enjoy gaya. Nama meh kebuah aku dipanggil enti aku enda sepakat sida tu. Nya aku minta Tuhan meri aku pengasih laban aku meda pengawa sida tu kereja enggau bendar laban sida iya enggau ati ti sabak sinu ngagai bala dipakan maya sigi pedis ka mai orang arap ke Tuhan agi kuat orang ba pengarap lama bemanang mayuh macam bemimpi semua arap ke burung mai nya pedis mimit ka arap mai orang arap. Mukai mukai Tuhan menu ka aku enggau pengerindu. Aku nya baka ai lalu terus lalak nya hancur nya enggau nyabak. Nyabak kediri empu lalu nyabak ke orang bukai. Jadi pun ari nya taun 81 nya dalam masa bulan 5 atau bulan 7 aku uhh udah diberi Tuhan pengerindu ti madu balat. Tiap kali aku besampi dulu sebedau sampi udah nyabak mai jaku Tuhan dulu sebedau nya nyabak jalai ke rumah panjai meda orang nya sinu sebedau nya nadai tak enjoy aja nya pun aku nyu. Ngasai kira ngasai ke kuasa Tuhan memu kena. Nya meh kuasa Tuhan negu aku secara personal nya. Laban meh nya aku meda sida. Batrok sigi bendar sida nya besampi sida Pastor Eli lalu mega Pastor Tunggi. Amat ati ku senang laban tu oleh ngadu ke gereja. Bisi maya nya 17 buah gereja kami nyayat diri ke gereja. Orang Kristian maya nya nadai nemu nulong. Itu ingat kami duai bini ku ngaga gereja nanga wak. Kami duai nyemin. Orang bukai semina ngangkut pasir enggau batu da nya. Kami duai ni tuai ku nyemin. Pen nya sigi pemeri Tuhan ngagai aku lah ulih nulung pengawa Tuhan maya nya. Jadi puji Tuhan nya pasal aku nemu panggilan Tuhan sigi satu proses Tuhan empu ukai aku empu ti milih deka. Sebedau nya suba bini aku bisi sekul injil maya kami deh betunang. 4 bulan aya sekul injil. Maya nya aku nanya iya ke bini lah maya nya dede ka pegai nyadi enggau aku patut nuan sekul injil. Paksa meh tete bini aku berhenti. Jangan mu mukai mukai Tuhan lalu manggil aku. Jadi nya pasal panggilan tahun 77 sampai tahun 81. 77 sampai 81 proses untuk aku dipanggil. Ha? Ah, maya gaya sekolah je lah. Ah, bedau aku ngagi sekolah injil mai. Udah 3 tahun, tahun 83, udah aku nemu diri tadi enda tau enda pelajar Injil ban enda cukup semina nemu ngajar orang. Ti aku empu ngalih pemunting teguh dalam ajar ku Tuhan nya. Aku apply ngagai sekolah Injil di Lawas 3 tahun. Jadi dia di sekolah saudara. Ba mission. Akhirnya 4 tahun orang sekolah tang sida SIB ngasuh aku 3 tahun aja. Aku terus masuk ngagai tahun kedua mainnya. Udah lepasnya pulai tembu school, sida dipakan agi minta aku pulai baru pakan. Aku enda nemu nama kebuah laban maya nya aku bedau ngasai diri dipenuh dalam kuasa Roh Kudus amat dalam masa 3 tahun aku besampi ke orang sakit laban udah betul aku betemu enggau Tuhan nya. Berengkah ari nya aku meda penyelai pengidup aku lebuh besampi ke orang, orang gerai, orang kerasukan antu, disampi buru antu pansut. Jadi aku nya tadi semata-mata deka megai pemeri tu kena aku ngereja pengawa Tuhan. Tang bedau agi mayuh kekurangan. Tahun 87 pulai baru ke Pakan lalu start pengawa Roh Kudus nyadi tahun 87. Tahun 88 nya pengawa Tuhan ti balat amat. Roh Kudus bekerja memenuhka semua orang, orang berubah lalu aku ingat maya nya 119 buah rumah panjai udah bisi orang Kristian baruh pelayanan kami. Meda pengawa Tuhan bekerja nyelai nyadi. Orang bajung bejalai, orang ti isu disampi bejaku, orang rasuk antu nemu mayuh. Tuan balat naga antu kerja maya nya sampai bala manang kena cekak antu isu sampai lalu terus bejaku. Jadi nya aku nemu satu pelayanan ti breakthrough, track breakthrough sampai ke kumpu meda jari ku jari mensia ti nadai nama-nama tang lebuh ka jari atas orang, orang gerai. Jadi aku mikir maya nya tu ukai aku sigi tu jari Tuhan. Mulut kita agi mulut kita mensia biasa tang lebuh bejaku ke pengerai ngagai orang ti sakit sida gerai. Orang ti bajung bejalai. Jadi aku ngasai nya ukai aku agi sigi tentu bisi Tuhan. Jadi nya aku nyu terus sekali Tuhan meri aku genera lah lepas ni akak ngasuh aku ke pengawa nya semakin meluas deh besai-sebesai dikerja. Aku bisi genera. Aku meda diri empu bejaku ngagai beribu-ribu ribu-ribu iku orang. Aku madah dalam genera, aku madah dengan Tuhan, Tuhan nya ukai aku, orang bukai nya. Aku ada cukup lah pikiran aku 5 iku, 10 iku, 30 iku. Anang mai aku ngagai endur ti. Ya. Tuhan madah ngagai aku, Iya nyebut nama aku tiga kali, William, William, ari ulu sungai nuan deka meda penampak mulia aku deka manchar ngagai bandar besai. Lalu berengkah sehari nya meh Tuhan ngangkat pelayanan ku ngagai pasar, ngagai gereja, ngagai semenanjung, mayuh tempat. Jadi. Dalam ati ku din aku besukur laban tu ukai pengawa aku tang pengawa Tuhan ti nengah aku. Kadang-kadang jampat deka nyadi sombong tegal meda pengawa ajih ke dikereja Tuhan tang Roh Kudus selalu membantu aku ngasuh awakka semakin Tuhan ngangkat kitai semakin baruh ati. Nya ari taun 88 sampai ngagai taun taun aku di Pakan di suba deh taun 2000 2001 sampai ba Sibu meh nya. Pakan 10 tahun, Sibu 12 tahun. Udah nya baru pindah ke Bintulu tahun 2002 sampai ke Sarikat. Jadi nya pasal panggilan Tuhan ngagai aku. Jadi ari mula aku ragu-ragu pasal panggilan. Udah aku meda Tuhan nguna kitai orang ti biasa. Jadi baru aku nemu ukai kitai ti milih, Tuhan ti milih kitai. Iya ti pak ngaga kitai sekena enggau pengawa ti biasa kereja kereja iya. Jadi nya syukurlah ngagai Tuhan tegal pengawa nya. Okey pastor. Oh. Ka nanya nuan berapa lama nuan nyadi penginjil? Kenyau ari taun 81 sampai 83 agi nyadi penginjil begulai enggau sida. Lalu nya ngagai sekul injil tang taja aku ba sekul injil din selalu sida ngasuh aku megai gereja. Bisi dua buah gereja pegai aku enggau sekolah SMK enggau aku melayani ba maya tiga taun. Mega bisi keluar nginjil ngagai Sebau di Rumah Banas ba. Lepas nya taun 87 nyau ke sampai ke sehari tu. Ka semina dua taun aja aku megai gereja ba Iban Tanjung Batu. Tiga taun. 40 taun ditulak di enam. 36 taun tu nyadi penginjil. Jadi enam ta tiga taun ke sekolah, tiga taun nyadi pastor ba gereja Iban. Tang nya pun selalu bejalai. Jadi laban Tuhan ngangau aku nusui jaku Tuhan ngagai orang ti betul nemu. Dalam tiga taun nya aku ngasai diri baka uh, nama tu karunia nya deh utai ke diberi Tuhan nya enda diguna. Ya ukai salah nyadi pastor tang aku ngasai dia ukai sayau tiga taun nya enti enda mai orang ngagai Tuhan tu ngasai diri berutang enggau Tuhan. Nya alai aku minta asil baru ari gerija lalu terus ke pengawa mesti jaku Tuhan. Nyadi diatu nama batang pelayanan nuan pastor? Taun 2008 2008 nya sida ICM nya ICM nya ngangau ku nyadi ke koordinator tentang ICM pelajaran ICM suba dah nya dua taun ku enggau sida dia. Lepas nya taun 2010 Tuhan ngasuh ku ngereja pengawa kena nyungkak tauka ngangkatka ekonomi orang Kristian laban mai nya aku deh meda dalam masa 36 taun lebuh aku bejalai ke rumah panjai selalu mai roti, mai kuih, mai beras semua. Jadi aku nanya ke diri empu sama ada aku salah nama aku buat orang ditu nadai diberkati. Ni pengelama aku enda tau enda mai roti, gula enggau pemakai lebuh maya nemuai. Enti Tuhan ti disembah aku nya Tuhan ti penuh berkat, nama kebuah enda merekat ke bala raban. Jadi lebuh aku nyidik lalu mansik utai ke bendar, iya nya orang Kristian sida kurang ilmu pengetahuan. Amat bisi orang pertanian ngajar tang sida nya ngajar mungkin ngajar enggau penemu mensia nadai bisi begulai enggau penguasa sereta penemu Tuhan dalam iya. Nya start taun 2010 aku lalu start pelayanan nya uh, misi dan pertanian taun 2010 nginjau uh, rumah Peter Acak sebab ba Jalai Semarakan dan nya kami meli tanah ba uh, Semarakan dia 12 hektar lalu bisi dua ekor lelaki bini niri ke uh, rumah sekolah nya dia training center. Laban ku iya tu projek end time, projek akhir zaman kena nyikap orang Kristian ngadu ke pertanian laban ba maya ngujung dunya ila enti anti Kristus ti lepas kitai enda ulih bejual bebeli maya nya kitai bisi nyediaka bala orang Kristian awakka sida betanam betupi. Tupih ko sida maya nya. Nyadi sampai ke indu seduai melaki bini tadi mayar semua kos kena niri ke nya dalam lingkungan 450,000. Sebenar seduai bisi target 2 juta tang ku madah anang muai duit seduai pasal nya. Amat nya ukai duit orang tang anang muai belanja terlalu mayuh ba sentang pentadbiran patut kitai nyikap mayuh agi orang Tuhan. Tang laban nya jaku Tuhan seduai iya datai ngadu ke nya ngiga ke tukang bisi menyadi kitai ari gereja New Life Amin sida nya ngadu ke nya dia. Udah tembu semua 80% rumah nya tembu laki lalu mati. Lalu bini iya nadai agi uhh business lah. Jadi sampai sehari tu nadai kala ayan agi. Aku ingat jaku iya ti penudi tu digaga untuk Iban. Ukai 2-3 taun, ukai 3-10 taun tang ratusan taun. Jadi nya meh ku meda keni ku Tuhan nulung kitai dalam visi ti deka ngangkat ke pengarap mega pasal penati pemisi bala orang ti dilayani kitai. Ngambika kitai nya tadi anang selalu meri. Agi mega bisi jaku Tuhan madah ngagai meh nya anak Abraham diberkati lalu merkat. Yesus nguna anak mit merkat 5000 iku orang. Anak mit nya lima roti diberkat. Jadi ari nya pun ngaga mission tu pertanian pemai kitai Light Center Mission. Jadi puji Tuhan lah ari taun 2010 sampai ke sehari tu kita udah mantu sekeda lah baka rumah engkabang ke semak dia beri 100 pun sawit sida empu nanam ke diri empu. Jadi puji Tuhan sida iya ulih angkat ari laban suba nama anak sakit tu mayar ba hospital beri belanja sida kadang meli tong gas ke sida nadai belanja semua jadi mana ngajar sida diatu lah agi agi terus menerus beri sida anak bagi kopi so sida nanam kayu. Kampung kami di Data Katus pun agi bisi mai Doktor Nicholas ngajar pasal nanam sawit taun 2009. Sehari tu udah bisi asil sida ya. Jadi pengawa tu agi diteruska taja pun kitai nemu penusah tu nyadi ketegal COVID tauka pengujung dunia mungkin nyuka datai tang kitai agi majak meransang bala betanam betupi. Kitai enda nemu nya kebaya pengawa anti Kristus tu dudi hari lah. Bedau lah tang agi nyendiaka diri empu. Nya pengawa aku ke diatu lah. Ya, puji Tuhan, Pastor. Luar biasa. Ya. Jadi enti kita deka nemu pasal betanam tupi, pasal nupi babi, nanam utai bukai, kita tau betanya enggau Pastor William Tan. Ya. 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 Kalau kita tahun 2000 terus 2018 ya, salah. Mayuh orang datai belajar. Dan kami meda ti 75 iku datai atau 100 iku datai hasil yang nak mayuh. Jadi dia tu kami ngurang ke jumlah orang datai. Mana agi enti siku datai asal ya betul-betul ambil serius merespon maka menjadi kita apa yang most Leslie meri anak babi sida nya dikumbai kita nya proaktif orang ti terus mansang dalam segi ekonomi. Jadi nya kita menung ngiga orang ti betul-betul merening jaku Tuhan laban semua ti tu dalam jaku Tuhan pe penemu mensia aja. Bisi kaitan dengan Bup Kudus. Okay. Terima kasih Pastor. Ana amat penerang nuan. Pelayanan nuan cukup manah. Aku arap ke bala kita Iban munyi ku nuan tadi neh. Pengawa nya ditumbuh ke untuk kita Iban, lalu aku arap ke kita Iban ke semak pendiau enggau Pastor William ba Semarakan neh. Ah, Semarakan. Juga Pastor William di Bintulu. Okey, jadi sebedau tu nerus ke utai bukai, randau tua. Udah tu lagi ninga jaku Tuhan. Tuan ninga lagu siti dulu au. Iya nya serah ke pengidup. Okay. Mansang terus ngagai Tuhan. Lagu Pastor Lidri baru. Udah nya lagi udah ninga jaku Tuhan lagi baru lagu nuan empu lagi. Aku nadai sampi bukai. Bepun ari ayat tu, iya nya Jesus datai ngambi penyakit kitai ti patut ditanggung kitai ba tubuh iya lebuh iya di atas kayu regang, jari kaki iya dipantang lalu pala iya mega diberi selaput guri. Reti nya Tuhan nanggung semua pemedis di dalam seluruh tubuh kitai mensia. Maya nya aku besampi maya orang operation aku di Kuching din laban doktor madah bisi dua kemungkinan nuan enda ulih diselamatka kami. Satu, laban operation nuan terlalu besai, agi mega dua kali operation ba jantung nuan deka dioperation mega laban nuan udah tuai, satu kemungkinan nuan enda ulih selamat. Kedua, empat penjuru darah nuan deka dipotong kami dikempat. Enti darah kami enda ulih uhh tutup darah nuan lalu nuan deka mati. Jadi sida iya ngasuh aku tanda tangan. Tanda tangan kediri tu jadi tanda tangan mati. Tang maya nya aku besampi ngagai Tuhan. Oh Tuhan ti nuan ngasuh aku milih, milih pengidup enggau mati, aku ka milih pemati. Laban cukuplah umur aku 61 taun agi mega uhh aku ninga doktor udah nadai tentu harapan. Tang ati ku senang. Doktor madah ngagai aku nama kebuah nuan tidak trauma, ku iya nadai trauma dipeda. Nuan relax. Oh aku madah madah ngagai orang doktor ku 38 tahun ku madah ti kita arap ke Jesus taja kita mati kita bulih pengidup. Aku gaga enti aku mati aku enggau Tuhan di surga mana agi. Lalu ayat ba Filipi terus automatik datai. Enti aku milih ku Paul, aku deka milih uhh enggau Tuhan jauh lebih manah ari aku ti idup begulai enggau kita. Tang laban ketegal kita, aku deka meda pengarap kita mansang lalu pengarap kita bebuah lalu aku deka datai ngagai kita baru. Jadi antara dua pikir aku mati enggau Tuhan jauh lebih penting. Tang ti aku enda mati, awakka aku meda pengarap orang mansang lalu pengarap sida bebuah. Laban sigi nya juluk ati kitai ti nyadi pastor tauka kitai ti melayani Tuhan, kitai deka meda orang mansang dalam pengarap enggau mansang bebuah dalam Tuhan. Jadi udah sida operation aku, aku tiga hari dalam ICU. Tang dalam rasa-rasa aku nya tadi baka semilan jam aja. Dani aku pukul 11.30 malam sedangkan aku udah masuk pukul 2.30. Aku dani pukul 11.30 malam. Enda lama orang udah operation aku. Sebenarnya udah tiga hari aku dalam keadaan enda nemu utai. Jadi maya nya maya covid keterubah bala aku pun enda diasuh orang ngelawa. Bala anak aku semua nya alai aku madah enggau Tuhan ti aku mati maya tu sinu uhh sai meda bala anak tang puji Tuhan. Lebuh sida iya aku udah sedar sida ngasuh aku bediri sida doktor gaga ati empit ke jari. Sida iya mikir aku lumpuh total laban uhh urat dara aku ti ngagai kaki jari kiba kanan nya sigi udah ditetak sida iya lalu disambung sida baru. Tang Tuhan meri aku pengidup. Jadi aku nemu pengidup ke ditu bepun ari pemati Yesus. Yesus ngambi penyakit dalam tubuh iya ngambika kitai ti sakit digerai laban Tuhan udah ngambi penyakit. Nya ba aku lah. Ha? Bepun ari nya, aku besampi Tuhan, nuan udah ngambi penyakit ba tubuh aku ngagai tubuh nuan. Ngambika aku ti sakit ulih digerai. Amat gerai. Ha, lebuh maya aku nya pansut 10 hari aku gali aja. Pusing kiba kanan enda ulih. Belakang aku dah luluh kulit. Aku madah ngagai bini aku, men agi ga aku mati tadi ari aku ti idup aku merinsa amat. Tang sekali Tuhan meri aku kekuatan walai roh, roh nya ngasuh aku ringat. Ringat meda bed kenu aku duduk. Aku madah dalam ati ku dia nama kebuah dia ngikat ke aku. Aku ngai meda bed. Aku ngai ngai gali ba bed. Tiba-tiba aku bisi pengering lalu ulih duduk. Nya aku meda kuasa Tuhan nyadi nyata. Taja aku enda ulih pusing kiba, kentut, berak, kemik pun enda ulih. Jadi perut ku makin besai. Ku ngasai diri nadai bulih selamat seput ku nyu pandak nganti seput nyu padam aja asai tang Tuhan meri aku. Nya pasal pemati Jesus di atas kayu regang. Kitai meda nya merinsa tang nya pemerinsa kitai. Pas nya ku deka kena tongkat lalu bejalai empat kaki tongkat nya udah dibeli bala anak ambi ke ku bejalai ngena tongkat. Sekali baru Roh Kudus ngemenuhka aku, ngasuh aku mai meda tongkat, lalu ditikauka aku tongkat nya lalu bejalai sampai sehari tu nadai betongkat. Nya alai berita pasal hari pengelepas. Yesus muai semua pemedis penyakit kitai, Iya ngambi dosa kitai ba tubuh Iya lalu ngambi ukum dosa lalu meri kitai jalai selamat. Jadi nya reti pasal Paskah. Paskah tu iya nya kitai ulih bemaik enggau Allah Taala. Laban sebedau Tuhan Yesus mati ambi dosa kitai suba kitai tu nyadi munsuh Allah Taala. Tang oleh pemati Jesus di atas kayu regang lalu iya ngambi jari kitai ti nyadi munsuh lalu bedamai enggau Tuhan. Nyadi ukai semina kitai bebaik aja, kitai ulih ngangau ka Allah Taala nya Apai, Apai aku nengah Tuhan Jesus. Jadi nya alai diatu kitai nadai bisi rasa takut tauka kakang ati datai ngagai Tuhan ti Allah Taala nengah Jesus Kristus. Tu ti pemadu besai reti dalam pengidup aku. Dulu suba nadai endur kitai bepanggai. Panggai ba doktor, panggai ba penemu kitai mensia tang doktor udah enda ber enda ngaku kemahiran sida iya tang Tuhan agi meri kitai peluang. Nya satu kitai ulih nyadi kawan Allah Taala, nyadi anak Allah Taala lalu kitai layak ngangau iya nyadi apai. Satu nya pasal uhh arti daripada hari Paskah tauka Yesus nyadi pengelepas kitai. Nombor dua, Allah Taala ngampun lalu nuchi penyalah kitai ngena darah Yesus Kristus. Aku ingat pasal petobat aku nya, pertobatan aku nya, aku nesal ati ari semua penyalah. Ukai laban dipejal bala apai indai amat lah sida ngasuh kitai anang ngirup kelalu iga anang orang sabung ayam bisi lah jako nya tang jako nya enda ulih ngubah taja besehari-sehari di ninga nya pun enda meh ulih laban kitai udah ketagihan dalam pengawa apalagi nginsap ngirup tang maya Tuhan bekerja dalam pengidup aku ngampun lalu nuchi dosa nya pengawa Tuhan. Nya alai aku meda orang ti pengabis jai enda ulih berubah. Semina pechaya enggau Tuhan aja. Laban Tuhan udah bisi plan tauka rancangan untuk tiap-tiap iku kitai. Bisi maya endur Tuhan ulih ngubah pengidup kitai. Nya alai aku bisi ngaga lagu siti nya balat berubah lebuh aku ditipus. Utai ke lama suba badu ngaga agi. Mayuh macham lah utai di lagu dalam balat berubah. Jadi tu pengawa Tuhan ti ngasuh kitai balat berubah. Ukai mejal diri berubah. Ukai uh, belakun diri berubah. Tang betul-betul satu perubahan. Sampai kitai nya nadai agi uh, di, nyadi ba kitai. Darah Jesus ti ngancurka semua uh, kuasa dosa. Uh, nya Bup Kudus nya. Yesus udah meli kitai ngena darah ti pemadu berega. Udah lunas dibayar. Nadai agi utang kitai laban udah dibayar Tuhan. Nombor tiga, uh, nengah pasal erti daripada Yesus ti nyadi uh, juruselamat kitai tauka pengelepas kitai, iya udah muka kitai jalai selamat. Orang ti berdosa sepatut hidup berdosa lalu mati dalam dosa lalu dihukum Allah Taala. Tang dalam Kerja Rasul 4 ayat 12, Yesus saja, nama iya aja. Nadai nama bukai di baruh langit tu ti ulih iya mensia diselamat semina nama Jesus. Nya alai kitai semina nyebut nama Jesus aja. Beseru ku dalam jaku Melayu nya. Barang siapa yang beseru kepada nama Tuhan deka selamat. Semina ngangau aja. Selamat. Apatah lagi lebuh kitai nya nerima iya lalu arap iya. Nombor dua ditu ba John ba Kerja Rasul 4 ayat 12 tadi ba John 14 ayat 6 Yesus jalai pemendar enggau pengidup. Nadai nama bukai semina Yesus. Jadi nya erti dari pemakas. John 3 ayat 16 ha, Allah Taala bala rindu ke dunia nya kebuah iya meri anak tunggal iya, Yesus Kristus. Barang siapa ti arap ke iya, enda lalu mati tang tau bulih pengidup ti meruan. Jadi tu jalai selamat ke diberi Tuhan. Jadi lebuh kitai udah arap ke Tuhan, ha, kitai selamat. Ha. Ba Rom bagi 5 ayat 7 ngagai ayat 21 tu tadi ngasuh kitai Nombor satu enda tau enda nesal ati, lengka ke dosa lalu bertobat. Enti nuan empu noleng ngubah diri empu, pechaya ke pengawa Tuhan. Sekurang-kurang pechaya ke Tuhan ulih ngubah. Mayuh orang udah datai ngagai aku minta sampi. Aku empu noleng ngubah diri empu, ari ngirup, ari nginsap, ari judi, sabung manuk, tang sida iya minta disampi. Lebuh disampi, sesuatu utai ti nyadi. ti nyelai bendar lalu tanpa disedari sida iya ulih berubah. Nya pengawa Tuhan ukai pengawa aku. Tang amatlah aku nemu Tuhan oleh Roh Kudus nengah siku-siku kitai. Ha, nya ti ngasuh orang nesal ati lalu berubah. Okay, nombor 2 ditu. Ba Rom nya tadi ti dibacha kitai, awakka kitai minta ampun ngagai Allah Taala. Kitai udah nyadi munsuh iya, kitai udah enda ngasika jaku iya. Diatu meh kitai minta ampun. Ukai sekali dua aja. Tiap kali kitai datai ngagai Tuhan, laban iya nyadi Raja kitai, kitai selalu minta ampun ngagai iya. Taja pen kitai enda nemu nambah dosa, kitai endang sigi bisi dosa dalam pikiran kitai, dalam ati kitai. Mungkin tingkah laku kitai pun ngasuh kitai nya uhh bedosa ngelaban Tuhan tauka ngelaban pangan diri. Jadi kitai mesti ka minta ampun. Laban Bup Kudus madah enti kitai ngaku dosa diri, Allah Taala tau dikarap iya ulih nuchi lalu muai semua dosa kitai. Nadai agi tinggal kitai. Lebuh Tuhan udah nuchi ngampun dosa kitai, nadai siti dosa ti tinggal. Udah nadai agi. Nama kebuah laban udah dituchi Tuhan. Nombor 3, ari Rom bagi 5 ayat 7 tu nyimpulka nya ngasuh kitai arapka Tuhan Jesus ti mati nanggung dosa kitai di atas kayu regang. Enti kitai pechaya ke pemati Jesus Kristus nya, darah iya ngampun dosa kitai, tubuh iya nyadi piring genselan kena nganti kutuk sereta sumpah lalu ambi ukum ti patut ninggang kitai. Enti kitai pechaya ke nya, lalu kitai deka bulih selamat. Kitai deka bulih pengidup. Jadi arap. Anak ku agi umur 4 taun, iya nanya begini ku kitai arap. Sama ada kitai nagun ke nagun ke kepala atau ke leka jaku iya keni ku ya laban iya enda mereti keni ku pengarap. Pengarap tu kitai setuju ke jaku Tuhan. Anang ngelangkar jaku Tuhan. Lak ke Tuhan meri kitai pengering nitih ke jaku ti taja iya mar deka dikereja kitai. Kadang-kadang aku suba maya aku dipanggil untuk melayani Tuhan. Ulih kena aku ngasi ke leka jaku ti udah ditulis penebal-nebal nya Bup Kudus kitai? Ulih kena kitai ngasi ke nya? Tang puji ke Allah Taala, ukai laban pengering kitai tang oleh pengawa Roh Kudus ti bekereja dalam kitai. Tiap-tiap hari iya nyeruri pengidup kitai ti enda betul lalu nyadi betul. Tau nyeruri ngubah pemikiran kitai awakka sekena enggau peneka Tuhan. Nombor 4, ari Rom bagi 5 ayat 7 ngagai 21 tu, jaku nya ngasuh kitai serap pengidup kitai ngagai Jesus awakka nyadi Raja enggau Tuhan atas pengidup kitai. Belajar nyerah. Semua utai ti kereja kitai, pengawa kitai semua serah ngagai Tuhan. Enti kitai nemu ngereja, reti Tuhan meri penemu. Enti kitai enda nemu ngereja nya, awakka Tuhan ti ngereja. Tang kitai nyerah pengidup kitai ngagai Tuhan. Beserah ngagai Tuhan. Tu nombor satu penting sebagai kunci pengidup kitai. Iya nya lebuh kitai ngasuh Tuhan megai kuasa dalam pengidup kitai. Anang kitai ti agi kontrol pengidup kitai tang ngelak ke Tuhan semua. Nombor 5 ditu enggau jaku Tuhan tu aku deka meransang kitai lebih agi jaku Tuhan nya ngasuh kitai terima Yesus ke dalam ati kitai. Iya ukai semina pengelepas tang terima iya ke dalam ati kitai. Ku Jesus bejaku ba Pemandang bagi 3 ayat 20, Aku nekung pintu pintu barang sapa ti ninga munyi nyawa aku, ku iya lalu buka pintu lalu aku deka tama masuk rumah iya makai enggau iya lalu iya deka bulih makai. Jadi tu meh pengidup kitai diatu. Ukai aku ti idup tang Kristus idup dalam aku. Lebuh Kristus udah idup di dalam pengidup kitai, ukai kitai ti idup tang Kristus idup dalam kitai. Jadi lebuh aku udah digeraika Tuhan ari penyakit kemari, aku nyau pikir ke diatu tu ukai pengidup aku agi, tu pengidup Tuhan. Tuhan ngasuh aku melalui penusah penyakit ti nyau ka ngujungka nyawa diri nyau kena ngajar aku keni ku pemesai kuasa pemati enggau pengangkat Yesus ari antara orang mati. Laban ngelama tu aku besampi ke orang sakit, orang gerai, aku gaga ati. Aku mikir bahawa mujizat ti diberi Tuhan ngagai aku kena orang kena nyelamat orang bukai. Bedau aku datai ba masalah enggau penusah diatu. Tang tu kemari baka nadai harapan. 6 hari ba hospital Nyabau, penyakit iya enda ulih berubah. Aku sida bisi kuman ti udah nyerang ngagai paru-paru aku atau aku semua. Tang sida iya enda ulih ngereja. Lalu ngagai BMC 7 hari ba dia sida. CT scan sida madah bisi kuman da makai jantung kata enda operation enggau jampat. Alai sida ngirum aku ngagai Kuching 6 hari bulan, 7 hari bulan di operation. Amat ba maya aku di hospital Nyabau aku lalu complain ngagai Tuhan munyi tu. Tuhan, ambi meh semua pelayanan kesembuhan enggau pelepasan ti udah diberi nuan. Betaun-taun aku melayani dalam keadaan tu. Aku dijemput, diundang musi jaku Tuhan, orang nganti pengerai. Orang nganti diri dilepas ari mayuh macham penusah. Tang maya tu aku sakit. Baka ni ku agi ka ngereja pengawa. Nama ukai mukai lepas ku besampi bisi siku baju burak mansa pegila dipansut ke. Pemadang bini aku pegila tau pansut tu. Tiba-tiba demam aku nya demam begetar nya gigir panas 40 pengangat aku sampai ke aku ngigau. Aku betul-betul mikir sigi mati laban aku udah dibai orang meda dini nu aku dikubur mega menua ti endur dilawa nya tadi menua baru mega. Lalu mega uhh aku disimpan di dalam sangkar ditenggelam ke orang dalam laut. Nyuka mati da. Tang aku meda bisi siku menyadi ke baju burak datai nyaup aku ngelaban orang ti deka munuh aku nenggelam aku ba sangkar nya tadi. Lalu sida alah aku selamat lalu iya ngangkat aku. Jadi nya meh aku nemu Yesus meri aku pengidup. Nya alai ku ngasa diatu mesti bisi Tuhan. Enti nadai Tuhan dalam pengidup kitai apalagi menghadapi covid 19 tu. Sampai lama kami bisi keluarga kena serang aku besampi ngagai Tuhan. Enda mukai-mukai bisi mayau dua iku siku chelum siku burak bekepala baka covid nya deka datai nyerang aku. Tang aku besampi dalam nama Jesus ngasuh mayau bekepala covid nya lari. Sida lari aku madah ngagai tuai aku nadai kitai kena Tuhan ka nyelamat kitai. Ulih diburu. Semina pengarap kitai enda chukup besatu untuk ngelaban laban kitai nya agi ngikut undang-undang ke digaga. Nadai ke nya salah tang bisi masa enggau timpuh enggau Tuhan deka mai kitai beperang iya ngari kitai awakka kitai nyadi menang. Jadi tu satu peperangan rohani ti enda dipeda kitai gamal tauka rupa orang nya. Tang kitai ngelaban iya ngena pengarap dalam nama Jesus.